Sekarang silakan maafan cium keningnya, harus ikhlasin dulu, maafin bener. Peluk. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang lagi ada di kota Pemalang, baru aja sampai saudaraku. Saya akan menuju desa Sitembung. Alhamdulillah saya akan silaturahmi ke desa tersebut karena mendapat panggilan akan mencoba mengobati atas izin Allah suatu penyakit. Mudah-mudahan atas izin Allah bisa saya sembuhkan dan para penonton akan bisa mengambil hikmah di dalam video tersebut. Sekian dulu, nanti berlanjut kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Coba Mbak bilang untuk Mbak dalam hati garis besarnya aja. Jadi gini, jangan menjawab sebelum saya kasih suruh ngomong ya, tapi nanti malah jadi cekcok gitu ya. Jadi begini Mbak, selama ini sebenarnya yang menjadi unek-unek Mbak itu bisa saya bilang itu cuma salah paham. Jangan jawab dulu, jangan jawab. Salah paham bahwa nuduh si emasnya ini pernah seakan-akan tuh tidur sama perempuan, dan pun emasnya pun nggak tahu sebenarnya apa kalau tidak diungkap gitu. Jadi Mbak sering dipendam gitu. Demi Allah saya berani jamin emas ini selama sampai yang sakit dia nggak ada namanya tidur sama perempuan, nggak ada, insya Allah nggak ada. Bahkan saya sampai berani jamin kalau misalnya ada si emasnya pas lagi sakit, berani saya pulang dari Sumedang ini, dari Pemalang ini ke Sumedang, ketabrak mobil dan selamat, insya Allah nggak ada, nggak. Jangan dulu, nggak ada. Jadi Mbak itu orangnya itu apa ya, cemburuan bisa dikatakan ada. Segala sesuatunya itu dipendam, nggak pernah diungkapkan. Akhirnya seperti ini. Akhirnya itu kalau sesuatunya itu emosi dipendam, akhirnya itu sampai melakukan panas gitu. Dan itu dengan kenapa bisa gatal, karena ada keinginan ingin tahu apa tapi dibanding dengan emosi. Itu akhirnya nggak tahu. Benar nggak apa yang saya bilang? Benar. Kan gini, makanya saya herannya kok bisa ada sampai begitu. Maka mengapa saya mengumpulkan keluarganya di sini semua? Karena dia itu pasti di salah satu keluarga ini ada yang udah diceritakan. Kalau saya nggak nyampaikan nanti keluarga pun salah paham. Jadi kalau kumpul di sini kan, saya bukan bela emasnya. Saya nggak punya cerita, saya baru ngomong kali ini. Kalau saya sih nggak mati ya. Kalau abang saya kan pergaulannya luas, iya. Tapi jujur kalau main perempuan udah saya begini tuh bukan mau cari, bukan mengungkap aib orang, tapi cari solusi. Kalau nggak begini nggak ketemu banyak nggak sembuh. Yang mohon maaf jangan kesini nggak ya. Kalau nggak kayak gini pasti Mbak juga nggak cerita. Istilahnya kalau nggak di yang Mas Gani kan saya juga nggak tahu dia punya anak. Gitu. Jadi kalau orang itu kadang dia mohon maaf mengobati itu hanya fokus kepada penyakit, tapi tidak pernah fokus kepada apa sih akar permasalahannya gitu. Dan semua penyakit itu akan masalah itu dulu tuh sakit lagi gitu ya. Ya udah Mbak, sekarang udah jelas semua ya. Sekarang bisa nggak kalau Mbak ikhlas nggak maafin emasnya? Ikhlas itu sekarang udah pernah sih ngomong nih. Dari kemarin juga saya udah ini sih yang berbareng gitu ya, udah lebih rusak. Masnya juga ikhlas sama mama Mbak yang udah berusaha sampai ya. Iya, sekarang silakan maafan cium keningnya, harus ikhlasin dulu, maafin bener-bener. Peluk. Alhamdulillah, insya Allah.